Erol. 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 Erol hayatım. Filizcim, ben şu anda uyku halindeyim hayatım. Biliyorum uyuduğun için sesleniyorum. Uyan diye zaten. Filizcim, uyku sürecim devam ediyor şu an. Ya hadi kalk, hastaneye gideceğiz. Hayatım, hastanede ne yapacağız kargalar kahvaltısını etmeden? Ne yapacağız acaba? Ya ben bütün gece burada uyuyamadım. Niye? Niye gideceğiz diyorsun bir de? Ya öbür çocuğumuzun cinsiyetini merak ediyorum ben. Nasıl uyumadın ya? Nasıl uyumadın? Uyanıkken o sesleri nasıl çıkardın acaba? Asıl uyuyamayan benim burada. Yani biraz içim geçmiş olabilir. Hayatım, senin için geçmiyor. Senin içinden bir şey geçiyor, dışına ses olarak çıkıyor. Gürültü oluyor, horultu oluyor, ayıp oluyor. Benim horultularım mı sayılıyor ya? Benim horultularım mı sayılıyor ha? Sen ne çabuk unuttun ya burada. Böyle bensiz geçirdiğin geceleri bir hatırla bakalım. Nasıl af diledin benden? Sen nasıl af diledin? Yemin ediyorum gerçek sandın. Sana yaptığım şakayı şu an gerçek sandın. Gözlerinde görüyorum, dehşeti, cinayeti görüyorum gözlerinde. Tamam, gidelim, tamam mı? Ultrasonun önündeki o ilk sırayı biz kapalım. Ama yeter ki şu volümünü yükseltme hayatım. Karnında baby'lerimiz var, psikolojik deli olacaklar. O zaman sen de beni germe. İkiletme de beni. Hadi, hadi. Derhal. Erol, günaydın. Günaydın. Guten Morgen. Günaydın, günaydın. Babiş, biz kaçtık, hastaneye gidiyoruz. Sabah sabah yine cinsiyet görme merakı tuttu bizim hanımın. İyi hadi gidin bakalım. Ama bir şey diyeceğim. Bence de kesinlikle kız. Ha? Ağzın çeksin babiş. Ne biçim? Hayır, kız var zaten. Ne kız? Bu oğlan olsun. Da çeşni olsun, çeşit olsun diye dedim, demeyeyim mi? Deme Erol'cum, sen genelde bir şey deme. Baş üstüne. O zaman buradan böyle direkt hastaneye mi gidiyoruz yani? Ne hastanesi? Salı pazarına gideceğiz ya. Gidelim orada çakma parfüm alalım da gelelim. 1 milyonculara uğrayalım Kurtuluş Bey. Direkt hastaneye gidiyoruz. Babacığım, ben öğrenir öğrenmez sizi haberdar ederim. Siz merak etmeyin. Tamam kızım bekliyorum. Salı pazarı dedi ama hani şaka şeyi yaptı değil mi? Ben onu Bilmiyorum belki bir şeyler bakacaklardır. salı pazarı hamileyim diyor şimdi salı pazarı tuhaf oldu ha. Evet gerçekten tek başıma oldu. Evet, nasıl gidiyor? Var mı bir şikayetimiz? Ay vallahi yok yani bir şikayetim yok. Böyle buranttırmalarım biraz azaldı. Ama iştahım çok açıldı yani. Acayip. Kapalı olan iştah gebelikten sonra full açıldı hocam. Şimdi bu dönemde iştah artması normal çünkü bebeklerimiz büyüyor haliyle. Tabii kilo kontrolü çok önemli. He, ben o konuda çok iyiyim doktor bey. Şimdi ben kilomu çok iyi kontrol ederim. Sabahları kalktığımda tartılıyorum. Kaç kilo almışım, işte kaç kilo almışım diye. Onu mu kastediyor doktor bey acaba hayatım? Onu mu kastediyor? Tartılıyor musun diye mi soruyor acaba sana? Sağlık açısından herhalde şey etti değil mi hocam? Evet, kesinlikle öyle. Şimdi ben buradaki notlarıma bakıyorum da son 3 haftada 2 kilo almışız. Ben tek başıma mı almışım bunu ya? Benim içimdeki 2 tane insan sayılmıyor mu yani doktor bey? Hayatım ne yapıyorsun ama doktor beye karşı? Hayır yani şimdi o anlamda söylemedim ben. Gebeliğin ilerleyen aylarında daha fazla kilo alacağınız için hani bebekler şu an bu aralar sadece gram alıyorlar. Ya ben buraya moralimi bozmaya mı geliyorum ya? Ben Erol buraya moralimi bozmaya mı geliyorum yani? Hayatım ama sen tıbba karşı neden dalgalanıyorsun böyle duygusal olarak? Lütfen ama değil mi? Hocam pardon. Şimdi bakın Filiz Hanım siz beni yanlış anladınız. Şimdi gebeliğin son aylarına doğru kilo artışı zaten hızla artacak. Dolayısıyla sizin ve bebeklerinizin sağlığı da çok önemli. O yüzden ben bir uyarıda bulunmak istedim kilo ile ilgili. Yoksa ben bu uyarılarımı bütün hastalarıma yapıyorum. Tamam ya, anladım ben anlayacağımı. Nasıl anladın? Ne anladın acaba? Tıbba trip atıyorsun şu anda. He? Ne anladın acaba? Tamam önemli değil. O zaman biz şöyle yapalım. Bir kontrol edelim bakalım bebeklerimizi nasıllar. Hem bugün belki diğer bebeğimizin cinsiyetini öğreniriz ha? Aa nasıl belki? Tabip bey lütfen nasıl belki? Bu benim kırmızı çizgim. Ben bugün bu çocuğun cinsiyetini öğreneceğim. Gerekirse bütün randevularımı iptal edelim. Yeter ki benim oğlumu göstersin oradan. Ekrandan kendini. Peki o zaman buyurun geçelim. Hadi buyurun bakın. Tall Girls yaşasın. Ay doktor bey, bozdunuz moralim de yerine geldi yani şu an. Hayatım bir dur büyük sevinmeyelim ne olur. Yanlış anons olabilir hocam. Durduk yere timsah yürüyüşü yaptırmayın bize. Gerçekten Two Girls mü? Bakın sevinç gösteriyor bu burada. Benim oğlumun önüne geçmiş olabilir bu önceki kendini gösteren kız. Kamera merakı var öyle hissediyorum ben bu kızı. Yani hayır öyle bir şey yok ben eminim. İkisi de kız. Çok şükür. Bu arada lütfen moral çok önemli Filiz Hanım sizin için. Çünkü unutmayın artık siz ikiz kız annesisiniz. Ben de ikiz kız babası. Kabuslarım gerçek oldu. Rüyalar gerçek olsa seni her gün görürdüm.
Şimdi bizim 2 tanesi de kız olduğuna göre senin o aldığın mavi şeyleri Lale'ye verebiliriz. Ne alakası var be? Vermiyorum mavişleri falan lalelere. Neye veriyorum? Kızlarım giyecek benim mavişleri. Ayrıca pembesi mavisi mi var? Bunun cinsiyete göre nasıl bir renk ayrımı? Yıl olmuş sana 2016. Cahil cühela hareketler. Erol sen nasıl bir cimrisin acaba? 3 tane şeyin lafını yapıyorsun burada. Hem ya Laleler evleniyor yani hafta sonu. Biz daha onlara hediye bile almadık. Nasıl hediye almadık? Aldık ya hediye. Bir hediye daha mı alacağız? Bu kız her nikah kararı verdiğinde hediye mi alacağız? İflas mı edeceğiz biz bu kız evlenecek diye? Anlamıyor. Erol'cum o benim best friend'im olmadan önceydi. Şu an Lale'yle biz best friend olduğumuza göre yeni bir hediye alacağız tabii ki. Tamam hayatım. Aile şeylerimizi doktor beyin yanında konuşup çirkefleşmeyelim daha fazla değil mi? Haberimizi aldık gidelim. Hocam bize doyum olmaz. Rica ederim, olur mu öyle şey? Şimdi şöyle yaparız, 2 hafta sonra sizi tekrar kontrole bekliyorum. Tabii ben o 2 haftada kilo falan almam yani. Bayağı trip atıyor. İyice arsızlaştı hocam. Trip atıyor. Tıbba trip atıyor şu an. Gebelikten herhalde. İnşallah gebeliktendir. Utandım şu an. Yemin ediyorum onunla gidesim yok da geliyorum. Küsüm sizle. Filiz Hanım, Gebe. Tebrikler. görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Karanlıklardan çıkmalı